Tere, kallis kuulaja! Minu nimi on Maigi Varusk ja sa kuulad Roosa Raadio jõulukalendrit. Järgnevalt loen sisse enda kirjutatud artiklid. Nii et mõnusat kuulamist. Alustame! Järgnev artikkel ilmus 16. detsembril aastal 2022 õpetajate lehes. Kui kaua need silmad särada jõuavad? Maigi Varusk. Õpetajale poogitakse tihti külge see müstiline silmade säramine. Kui keegi kuskil ütleb, et õpetajal peavad silmad klassi ees ikka särama, läheb mul viimasel ajal kohe häirekell tööle. Kui kaua jõuavad need silmad särada, ilma et inimene läbi põleks? Kas mu arstil, laenuhalduril või poemüüjal silmad säravad? Jälgisin nädal aega inimesi enda ümber ja vaatasin, kas nende silmad säravad või vaatavad nad mulle vastu klaasistunud pilgul. Koolis oli nii üht kui teist. Oli kolleege, kes tuiskasid mööda säravate silmadega ja neid, kes tundusid juba jõule ootavad ja olid töösse mattunud. Poes nägin sära laste silmis. Täiskasvanud liikusid ringi tunnelpilguga. Arsti silmisin märganud ma mitte midagi, sest enamiku visiidi ajast toksis ta midagi arvutisse. Liina Kersna kutsus novembris haridusentusiaste Toompeale arutama teemal koolis ja õnnelik. Kuidas see on võimalik? Ma ei tea, mis seal räägiti, sest ei osalenud, kuid võib arvata, et vähemalt korra käis vestlusest läbi sõnapaar säravad silmad. Vaatasin sotsiaalmeedia kajastusi üritusest ja kahjuks nägin seal tegevõpetajaid vähe või üldse mitte. Ju olid nemad sel päeval klassi ees tunde andmas ega saanud osaleda. Mulle meeldib, et sellel teemal arutavad inimesed, kes ise on koolist eemal või sealt ära läinud. Ehk oskavad kõrvalt vaadata ja öelda, kuidas see siis võimalik on. Tagantjärele tarkus on täppisteadus. Teen ettepaneku, et Liina Kersna kutsuks järgmisel korral enda inspiratsioonipäevale Kaire Jõe Kohtla-Järvelt, sest usun, et tema teab vastust. Õppeaasta on õpetajale maraton. Õpetaja töö tundub mõnikord nagu maraton. Augusti lõpust juuni keskpaigani aina kütad. Vahepeal teed väikse peatuse, sööd soolakurki nagu maratonil ja kütad siis edasi. Erapraksise suhtetark looja ja õppejõud Katrin Tint rääkis Roosa Raadio teemasaates läbipõlemisest ja vaimsest tervisest. Õpetajad võib-olla panevad mind tuleriidele selle mõtte pärast, aga mulle tundub, et õpetaja suvepuhkus on liiga pikk. Just see 56 päeva suvel on kirss tordil, mille pärast paljud üldse koolis töötavad ja on siia nii kauaks jäänud, sest suvi on aeg endale ja endaga olemiseks ning tõesti võimalused end välja lülitada. Hea puhkuse tunnus on see, et kooli naastes ei mäletas enam arvutiparooli, mida eelnevalt 9 kuud iga päev 1 000 000 korda sisse toksisid. Totaalne restart on tõesti pika suvepuhkuse 1 plusse, aga need ülejäänud 9 kuud maratoni, see on ikka võimas pingutus nii õpilasele kui õpetajale. Ma ei imesta, et paljud õpetajad kurdavad mingil hetkel läbipõlemise üle. Läbi võib põleda aeglaselt või kiiresti. Kas põled läbi paari kuuga või vaikselt aastaid susisedes. Miks võib õpetaja läbi põleda? Jah, mõned arvavad, et nõrkusest. Nõrk oled, ei saa hakkama. Eks igaüks võtab nii palju, kui kanda jaksab. Ja mõnikord arvab õpetaja, et ta jaksab kanda kõike ning aina kuhjab endale ülesandeid. Lõpuks ongi käes hetk, mil enam ei käida jõud üle öötundide arvelt, pole ka võimalik näpistada. Ma ei taha luua õpetaja tööst kuvandid, et me kõik põleme läbi, aga mõned kahjuks teevad seda just sel põhjusel. Kui need inimesed tegutseksid mõnes teises valdkonnaks, põleksid nad sama ereda leegiga. Olen isegi olnud olukorras, kus kohustuste nimekiri muutub aina pikemaks. Üks kolleeg ütles, et tema jaoks oli ohumärk see, kui ta seisis klassi ees ega teadnud enam, mis teemat õpetama peab ja millise klassi ees seisab. Mõnikord ei tule piir ette õpetamisest, vaid kõigest muust, mis haridusest toimub. Ühel seminaril kuulsin kolleegi ütlemas, laske mul ometi õpetada. On ju viimastel aastatel näha ja tunda, et kool saab ülesandeid aina juurde ja sellega suureneb ka õpetaja vastutus ja koormus. Kui siis on veel baasvajadused nagu oma töölaud või stabiilne koormus rahuldamata, ongi eeldus läbipõlemiseks olemast.
sest ebakindlus ja suured muutused viivad meid tasakaalust välja. Mulle on jäänud mulje, et läbi põlevad just head õpetajad. Õpetajad, kellele antakse ja kes võtavad, sest nende missioonitunne on nii suur. Ja eks koormus kasvab suureks, kui tahad õppetööd sisukalt teha ja paralleelselt kasvatad koormust. On ka neid, kes töötavad nii, et lähevad hommikul kooli, valmistavad kiiresti tunnid ette, seisavad klassi ees ära, parandavad ehk mõne töö ja lähevad kell 3:30 koju. Neilt on palju õppida, sest neil arvatavasti kopp ette ei viska ja läbi nad ei põle. Hoolikalt tuleb jälgida neid, kes 6 õhtul majas istuvad ja kogu aeg töösse mattunud on. Kas mida rohkem, seda uhkem? Olen mõnikord unes näinud, et seisan klassi ees ja mu graafaprojektor ei tee minuga töö. Graafaprojektor. Otsustan, et mis siis ikka, teen tunni kriidi ja tahvliga. Hommikul ärgates mõtlen, kas ma üldse saaksin sellises olukorras tunni andmisega hakkama. Tahan loota, et saaksin. Ja mõnikord tahaksin olla õpetaja eelmisel sajandil. Julgen väita, et olen leidnud tasakaalu vana ja uue vahel, mille üks võtmesõnu on, et töövihik pole kurjast. Kui vaadata ja jälgida õpetajatöö kuvandit, siis Instagramist kipub küll jääma mulje, et kogu aeg toimub midagi vahvat ja toredat. Õpilased saavad sellise lõbusa ja toreda tunni osaliseks, kus mängu, lusti ja pillerkaart on terve tuba täis. Puudu on veel vaid ponid, suhkruvatt ja vikerkaare värvilised kommid. Kui oled ülekoormatud ja kapis ootab hunnikute viisi töid, siis arvan, et on okei kasutada õpikut ja tööviiket ja ollagi see igav õpetaja, kes laseb tööviikut täita. Olgem ausad, mille jaoks see siis üldse tellitud on? Selle jaoks ongi, et õpetaja elu veidi lihtsamaks teha, et me üle ei töötaks, sest koolis ülesandeid juba väheks ei jää. Neid kuhjub uksest ja aknast juurdegi tulema. Ja see oli ja vist on üks minu motodest klassi ees. Lubasin endale kunagi, et lahkun lavalt, kui publik veel aplodeerib, aga üha enam näib, et jätan lava hoopis muudel põhjustel. ETV saates Siin me oleme ütles Kaire Jõe, et pensionile saab ta postuumselt. Kas tõesti nii hull, nii pekkis, nii lootusetu? Detsembris vastaksin, et nii hull ka pole, kuid küsige uuesti mais. Siis hakkab maraton lõppema. Olen puutunud kokku läbipõlenud õpetajatega. Jutustan teile Matilda ja Hilda loo. Tunnen nendes mõnikord ära, kuid milline õpetaja ei tunneks. Matilda tuli kooli tööle ülikooli kõrvalt. Lisaks enda seminaridele valmistas ta ette tunde, mis olid nagu õpiku näited. Kõik tunnid olid ehitatud üles vastavalt ülikoolis antud formaadile. Iga tunni kohta oli tunnikava koos sellele kuuluva aja ja tegevuste kirjeldustega. Tööviik oli paha ja tuli diferentseerida. Ühes tunnis tuli ühe ülesande jaoks pakkuda vähemalt 2 alternatiivi, sest klassis olid hariduslike erivajadustega lapsed ja neile tuleb anda võimete kohaseid ülesandeid. Ja siis olid muidugi aktiivsed ülesanded, kus õpilased said liikuda, sest 45 minutit istuda on saatanast. Lisagem sinna veel käitumusprobleemidega õpilased, sest ilmselgelt oli Matilda saanud klassid, mida kogenud pedagoogid ei olnud soovinud õpetada. Igal nädalal kirjutas ta vähemalt 4 lauset igale õpilasele, sest lapsevanem soovib tagasisidet. Matilda osales igal nädalal infokoosolekutel kell 3 pärastlõunal ja kuulas tublisti ära, mis probleemid on WC-s ja kuidas söögiga rahul ollakse. Tihti venisid ta päevad nii pikaks, et talvel kadus arusaam ööst ja päevast. Kõik sulas ühte. Matildast sai õpetaja, kes kinnitas statistikat, et koolist lahkutakse esimese 5 tööaasta jooksul. Hilda oli noortele alustavatele õpetajatele eeskujuks, sest tema tundides oli hea distsipliin. Ühtegi lisaliigutust ta ei teinud, ühtegi lisakohustust endale ei võtnud, või õigemini ei lubanud panna. Kooli üks patroone eelmisest sajandist. Mitu põlvkonda oli tema karmi kätt tunda saanud. Pärast koroonat oli ta ka muutunud küüniliseks. Kirus igal võimalikul hetkel õpilasi ja rääkis, kui tore oleks koolis töötada, kui seal poleks õpilasi, kes ei taha õppida. Kadestamisväärne oli Hilda must huumor, mis segunes mõnikord enesehaletsuse ja virisemisega.
Mõne nalja peale ei tahtnud enam naerda, vaid pigem nutta. Hilda tahtis koolist ära minna, kuigi oma südames nautis õpetajaametit. Hilda, kuhu sa küll ikka lähed? Sa oled diagnoosiga õpetaja, ütles kolleeg, kui Hilda vaikselt oma muret kurtis. Varsti on paus tulemas. Jõulud ja verivorstid juba paistavad. Maratoni väike turgutus on silmapiiril. Ärgem unustagem end siis turgutada.